makaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Ay, maibus manen ti ingredients. Ayna wow! Kasarsarita man ti bagimon, baket. Ay, kasano met ngamin, lakay? Diak met maala ti timpla ti kimchi nga imparaman ni Auntie Estela kaniak idi nagpasiar ditoy balay. Apay ti kimchi aya? Agaramidak a tapno adda met ilakok. Tapno saan laeng a merienda ti ar-aramidek. Agkitaka iti internet a. Wenno saan, agbuyaka iti YouTube. Sigurado nga adda i-post daydiay. Inaramidkon dayta, lakay. Ngem sabali ti ramanna. Adda la ketdi secret recipe ti nangaramid iti daydiay a kimchi. Di ag-trial and error ka lattan, baket. Wen a, bareng maalak koma metten ti timpla a kayatko, lakay. Agngangaka, lakay. Ania? Agngangaka ta iparamanko kenka ti kimchi nga inaramidko. Naalamon ti timpla a kayatmo, baket? Ayna wow, agngangaka pay a ta ramanam. Oh, ania ti makunam, lakay? Ay, maysa pay man, baket. Agngangaka a. Oh, ania ti makunam iti ramanna, lakay? Wow! Awan nagdumaanda iti kimchi nga imparaman ni Auntie Estela idi, baket. Panagkunak ket naalamon ti timpla a kayatmo. Mabalinen, lakay. Agaramidak met iti kimchi, ta inayonko kadagiti merienda a lakok. Di adda manen ti baro a recipe, baket. Wen a, ngem sekretok laeng met a. Mano met nga aldaw a trial and error ti inar-aramidko tapno laeng maalak ti timpla a kayatko. Addaak, Manong Danilo. Awan ni Danilo ditoy balay, ipag. Adda trabahona ita. Isublik laeng ti binulodmi nga adaptoryo, ipag. Ayna wow, nagadu a kimchi. Lakom dagita, ipag? Wen, ipag, ipadasko man met ti aglako iti kimchi a kunada. Mano ngay ti maysa? 100 per tub laeng, ipag. Gatangek man ti maysa, ipag. Ay, wen a, tapno maramanam met. Isuna laeng a, ta awan intugotko a kuarta. No okay laeng kenka, ket i-GCash ko laengen ti bayadko. Okay laeng, ipag. Maurayko met. Okay, dika madanagan ta i-GCash ko met la a dagus apaman a makadanonak idiay balay. Nabatik ngamin ti cellphone ko ket. Umayka ta ramananta toy ginatangko ken ipag Melanie, Carlo, lakay. Ayna wow. Ania ti ginatangmo aya? Ne, nalabbaga met. Korean food daytoy, lakay. Kastoy ti kunada a kimchi. Saanak a mahilig iti kakasta a makan, baket. Ramananta latta met a. Inaramid ni ipag daytoy. Ramananta no naimas met laeng ti timplana. Ni baket met. Kasano koma a maibagak no naimas wenno saan? Ket diak met ammo no ania ti raman ta kimchi nga ibagbagayo. Isu ngarud nga ramananta tapno ammom ti ramanna. Agngangaka. Ania ngay daytoy a makan? Apay a kastoy ti ramanna? Naimas met laeng, lakay. Kurangmo pay? Saanen. Kukuam latta. Dawatekto man ti recipe ni ipag ta agaramidak met iti kimchi nga ilakok. Ania? Kompetensiaem ni ipagmo? Ket, ania koma ita? Saan met a dakes no aglakoak met iti Korean food. Nangyegak manen iti ilakoyo, Nana Adora. Ania ngay ti inyegmo, balasangko? Merienda pay laeng, Nana. Kimchi ngay? Naibusen ti in-display. Awanen ti ilakok. Ayna wow, naibus a dagus? Wen met. Diak ammo a mahilig gayam dagiti kalugarantayo iti kimchi. Uray siak ngamin ket idi ramanak, makapaadik sika. Kursonadak ti timplam, balasangko. Ay, ket nasayaat a no kasta, nana. Ala, ta agaramidak man ngarud. Ay, wen, balasangko. Agaramidka itan. Wen, nana, mapanak la gumatang iti ingredients idiay sentro. Sigurado a kurang ngamin ti ingredients a nabati idiay balay. Sige, urayenmi. Busy ka met, ipag. I-pack-ko man dagiti lakok ta itulodko iti ayan ni Nana Adora inton madamdama, ipag. Adda kadi masapulmo? No okay laeng kenka, mabalin kadi a maammuak ti sekretom iti kimchi nga ar-aramidem, ipag? Ti recipe kadi ti kayatmo a sawen, ipag? Wen, recipe ti kimchi a lakom ta agaramidak man met. Ania? Planok met ngamin ti aglako iti kimchi. Magustuak la unay ti raman ti kimchi a ginatangko kenka ket. Ay, pasensiakan, ipag, a, ngem saan a mabalin nga ibagak kenka ti sekretok. Ania? Isu met ngamin ti negosiok. No kayatmo, mabalin nga agkitaka iti Google wenno YouTube. Adu ti recipe idiay. Ay, nawaw. Imutka met gayam. Para recipe laeng, iyimutmo pay. Ay, nawaw. Apayen, Lucy? Ania't inar-aramidmo ditoy kusina? Agkaiwara met dagiti ingredients, kutsara ken plato. Kas makitam met, agar-aramidak iti kimchi. Nagadu metten dayta. Agulimekka man dita. Maibusmo ngarud ta inaramidmo. Ay, nawaw. Saan a makan dagita. Diak pay naala ti timpla a kayatko. I-Google mo latta ngaminen a. Sayang met ti ingredients no ibasuram laeng dagiti inar-aramidmo. Inaramidko dayta ngem sabali met ngarud ti ramanna, lakay. Makapaasarto met daydiay nga ipag Melanie. Parigatennak pay laeng met. Ania? Recipe laeng met ti dawdawatek kenkuana, ngem iyimutna ketdi. Sekreto siguro met a. Ammom met a negosiona daydiay. Nasubraan ti kinaimutna. Agraman recipe, iyimutna. Makapabusor. Madlaw a dina kayat ti maartapan. Ay, nawaw. Agtutuladka met ngamin, Lucy. Naimbag a bigatmo, Lucy. Ania ngay ta binagkatmo? Kimchi, Nana Adora. Ha? Kimchi, kunam? Wen, nangaramidak met ay iti kimchi a lakok. Ipa-display koma kadakayo. Ket no adda metten ti kimchi a lako ni ipagmo a Melanie? Ni Nana met, sabali met ti timpla ti kimchi a lakok a. Nay, kitaem a, ta amangan no daytanto ti diyo pagkinnaawatan ken ni ipagmo. Apay koma, ket saan met nga agpada ti timplami. Libre ti maysa a tub para kadakayo, Nana. Free taste tapno maramananyo met. Sige. Ibatim latta ngarud dita ta i-display kalpasan ti ar-aramidek, balasangko. Agyamanak la unay, Nana. Naggapuan ti kimchi nga in-displayyo, Nana. Sabali met ti stickerna. Ay, kua, lako ni ipagmo a Lucy, Melanie. Aya? Wen, diak man ammo no ania ti napanunotna. Ta apay met a kompetensiaennaka? Ay, nasakit la ketdi ti nakemna kaniak, Nana. Ay, nawaw. Adda kadi diyo nagkinnaawatan iti ipagmo? Kayatna ngamin a maammuan ti sekretok iti kimchi nga ar-aramidek, Nana. Ket imbagam ti sekretom kenkuana? Saan, Nana. Madanaganak met a, ta siempre, negosiok daydiay. Amangan no isurona ngay iti sabali, di awanen ti secret recipe. Sabagay, no maammuanda ti sekretom, amangan no agpapadakayon iti timpla. Kakompetensiaminto met laeng ti tunggal maysa no kua, Nana. Nakasaganaakon, lakay. Sika ngay? Awanen nalipatam, baket? Awanen. Ti anakta? Agur-uray idiay ruar. Nasapa met ngamin a nagdigos itay. Agrubbuattay ngaruden. Isu pay ti maitulongtayo idiay. Ay, wen gayam. Ti regalotayo iti kaanakanta ngay? Ay, wen. Adda iti siledta, baket. Dandani malipatak metten. Urayennak ngarud ta alaek biit. Ania pay laeng ti ar-aramiden daydiay a Melanie ditoy balay? Ay, nako. Imbitado a, ta asawa ket ngarud ti kabsatmo. Saanak a komportable kenkuana, lakay. Ania? Agburek ti darak tunggal makitkitak dayta a babai. Ag-move on ka man, baket. Idi pay napalabas a bulan nga issue dayta a recipe. Nasakit ngarud ti nakemko, lakay. Kasla saan nga ipag ti pangibilbilanganna kaniak. Dina laeng imbaga ti sekretona kenka. Kasta metten ti ibagam. Para recipe laeng. Dika makaaw-awat met, baket. Negosiona ngarud daydiay. Nagadu ti recipe iti online no agkitaka. Ti recipe-na ngarud ti kayatko, lakay. Diak ammo kenka, Lucy. Diak ammo no aniaman ngaminen ti pampanunotem. Saan a nasayaat ti kasdiay a panagsungsungbatmo ken ni manangmo a Melanie, sika, Lucy. Maysaka met, Manong Danilo. Iti ania a gapu a guraem ti ipagmo? Wen a ta nakaim-imot daydiay a tao. Saan nga imot ni Melanie. Saan laeng ngamin a mabalin nga ibagana kenka ti sekretona. Dimon kanunongan ti aramid ti asawam, Manong. Ay, naadingko. Saan nga umanay dayta a gumuraam. Maawatam koma met ni ipagmo a ta negosiona ket ngarud daydiay. Kumusta ngay, Nana Adora? Naibus kadi ti kimchi a lakok? Mano laeng met ti nailakok, Lucy. Ania? Dua a tab laeng ti ginatangda. Apay ngay, Nana? Sabali met ngamin ti birbiroken dagiti customer-ko. Ay, nawaw. Isu met laeng a kimchi. Saanda a kursunada ti timplam, nakong. Nagadu la ketdi nga ammo dagita a tattao. Ay, ket dika agunget a. Saan met a mabalin nga ipilittayo a gatangenda no dida kayat. Ikartonyo laengen ta iyawidko, Nana. Ay, ket saan pay met a nag-expire. Siakon ti makaammo a mangi-dispose. Aniat' linaon daytoy a karton, baket? Dagiti kimchi a lakok, lakay. Ay, nawaw. Apay nga inyawidmo? Wen a ta dida met kayat a gatangen. Ania? Naimbag pay ni Melanie. Malagipko ti naibagam kaniak idi. Ania ti imbagak? Ti kunam ket kompetensiaem ni Melanie nga ipagmo. Koma a, ngem kastoy metten ti napasamak. Sayang ketdin. Diak met maibus dayta, ta adu met unay. Talaga a saanka nga agballigi no dakes ti panggepmo, baket. No aglakoka ngamin, aglakoka laeng a. Saan ket a dayta makikumkompetensia wenno mangtulad ken ipagmo ti ammom. Awan metten ti kimchi a lako ni Ipag Lucy, Nana. Awanen a, ta inyawidna metten. Ay, nawaw. Apay kano, Nana? Manmano met ngamin ti gumatang. Ay, kaasi met. Amangan no malugi daydiay. No agsao met ngamin ket madi ti rumrummuar iti ngiwatna. Ania? Diak ammo iti daydiay nga ipagmo. Isu siguro a saan a mabendisionan ta dakes met ti kaungganna. Death anniversary gayam ni Nanang inton Sabado. Nakasaritam kadi ni manongmo, Danilo? Saan pay ngarud, lakay. Ay, nawaw. Kasaritam a. Ania ti ibagak kenkuana ngay? Saludsodem no ania ti planona. Kasaritak no malem, lakay. Sigurado a nagtrabaho manen daydiay. Wen a. Ta no ania ti ibagana, di agdalustayo iti family house-yo. Nabayagen nga awan nagnanaed idiay. Isu ngarud nga agdalustayo, baket. Okay. Bagaankanto no ania ti mapagsaritaanmi ken Manong Danilo. Kakaaway kami nga. Sika met gayam, Ipag Melanie. Ah? Agdaluskami kano, kuna ni manongmo. Agdaluskami met ken lakayko, Ipag. Ay, ket pagtitinnulongantayon a. Ni lakaymo ngay? Dimmagas dita store, gimmatang iti merienda. Ni Manong Danilo? Napan bimmulod iti grass cutter dita kaarruba. Nasapakayo met nga immay. Wen a, tapno adda malpasmi. Ay, kua, saan kadi a nasakit ti nakemmo kaniak, Ipag? Dinak kagura. Panagkunak, Ipag, ket nasken a lipatentan no aniaman ti dita nagkinnaawatan idi. Pasensiakan kadagiti naisawsawangko kenka, Ipag. Sika ketdi met, awanen daydiay kaniak. Gapu laeng iti recipe, ginurguraka. Pasensiakan a talaga. Mayat ti kakatawaanyo ken Manang Melanie itay a. Kasla saanyo a kagura ti tunggal maysa. Nagpinnakawankamin, lakay. Ay, no. Kaano pay? Idi nagdalustayo iti family house mi. Aya? Wen, lakay. Maawatak itan no apay a dina imbaga ti sekretona. Nasayaat met no kasta, baket. Ken naamirisko nga husto laeng gayam ti inaramidna. No isurona ti sekretona kaniak, amangan no maisurok met iti sabali. Kasano laengen ngay ti negosiona no kasdiay ti aramidek? Kasta a, baket. Aklonem ti biddutmo. Diyo ipalubos a ti simple a diyo nagkinnaawatan ti mangdadael iti nasayaat a linnangenyo iti ipagmo. Ay, nawaw! Ti simple a parikut ket masulbar babaen iti nasayaat a saritaan. Nangruna no napakumbaba ti tunggal maysa. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.